Rimchaksoa sakantikon ia video-na anga an·tangde namenga, dikemang chanchia ia video-ko nisoenggipa sakantian namingen. Da·alo ia video chinga chingni nok gitalko nina gita re·angenga, na·simangna mesokatgen, badita maidakgipa chinga nokko breachim ia Guwahatio, na·simang da·o nikna gita man·gen. Hai joljol an·ching, ching nok gital bregipachi re·angen nina. Anga da·o ia nok gitalona sokbaaha, dikemang na·simang da·o nikna gita man·enga. Anga amtisa mesokanggen, ia floor-san, ground floor-san, building gimikde ong·jamo aro building-ba gital. Dikemina chinga ia ground floor-ko rent agreement gita ra·a, dikemina rent agreement gita ra·ani gimin chinga iano bilsisa bilsignirangna chinga da·o tik ka·emna ra·anggen, breanggen ia room-ko. Dikemina na·simangna da·o anga mesokatenga chingni room-ko, iade bedroom, main hall ong·a ian. Dikemina iade bathroom. Bathroom-ba bewalan dal·a, na·simang nikenga, ia aina, dikemina iachi bed, iade bathroom-o, iano flashlight donga, aro kosako awani donga, table donchakani. Dikemina ian bedroom. Kosako niatgenchimode ceiling ge·sa donga, aro kelki ge·sa donga. Aro floor-ko niatgenchimode, floor-ko bilongen tiles-rang on·a, aro iano angni charger, power plug donga. Aro iano dining, iano mi cha·chakani, aro inoba basin jaksuchakna, ano kelki donga. Inode ceiling fan ong·ja, indiba chinga ceiling fan ka·sin ka·sino on·gen. Dikemina iano kitchen, ia ka·e ino kitchen dongen, ino exhaust fan jakkalkuja, da·o tekna nia bisong. Dikemina iano basin, plate batirangko natchakani, ino songchakani, ino natchakani. Dikemina bosturangko donchaknade, dabatai ino dingtangmancha bisong compartment dake taritaiaha. Iano bisong tiles on·a. Ianode tiles on·ja, iano kosakoba tiles on·ja, indiba ianode bisong tiles on·chakamo, dikemina baherachini view-de iano ong·aia, aro nok gital rikgipa bang·a iano. Dikemina ian ong·jok dining table iano fan ong·ja. Dikemina aro iaba hall ge·sa. Iano bosturangko donna gita man·gen, bewal dal·a. Dikemina na·simang nikangaha chingni ia room gital ba nok gitalko, da·o chinga inon knalambitsani gisepo jitbagnok ia room-ona, na·simang nikna gita man·gen. Bano bano chinga da·o name dake settle ka·anggen, biaprangko bano news agangen, bano chinga biaprangko dongen, aro chingni German Shepherd achako bano dongen, gimikko chinga da·o ka·sin ka·sin tik ka·e, biaprangko name dake adjust ka·anggen. Dikeming room mamingba dongkuja, bangsa gimikan. Mamungkon tarikuja, ka·sin ka·sin chingasa bostuko knalambitsa ra·baemina, ino ka·sin ka·sin settle ka·anggen. Uandaken bosturangko ra·barikrikbagenmo. Dikeming jemangan gitalchim, subscribe ka·angbo ia channel-koba, dikemina share ka·angbo namnikode. Aro mikkangchiba na·simang dakgipa videos-rangko vlogging, angni vlogging-ko nina sikgenchimode, na·simangba inon subscribe ka·emina nikna gita man·genmo. Dikemina chingni nok gitalko na·simangna mesokata, maidake ong·achim, da·o damni giminde chingaba da·ode sure ong·kuja. Indiba bewalan chinga da·o attamo tik ka·angemina na·simangna anga next video tik ka·e on·angskagen maidake chinga tik ka·baachim ia nokko. Indiba mitam mitam verbally chinga nok malik baksaba golpoaha. Aro bo 50% mani gitade chinga bat golpoanirangde matchotaha. Da·o bad bangkirangko chinga sign-rangko sign ka·eming, jake kamrangko ka·eming chinga iakode matchotangaignokmo. Dikemina iarangsan ia video-kode, ia video-ko niani sakantikon mitela, bye bye.